Oh, alé, alé. Senyum, senyum, bro. No. Mat, demen semal gedén. Wis suwun to. Nggih, suksma untuk Sanggar Mbak Nunung. Yang orang mau gibekan, ya ada Mbak Nunung. Suksma luar biasa, top. Ibu-ibu, cewek, cowok, gambar niki, adik, cewek. Bikul. Gedénan panggulé kan lengané. Tapi inilah generasi-generasi top di Sarasidi, luar biasa. Sehat? Sehat? Ya, kencing lancar? Hebat, oh, acara piodalan Jelih Pura Tri Kahyangan lan Napak Pertiwi. Sedah wong nyerege tungge Desa Adat Sarasidi. Namidan Tabanan. Tok kadén nak gumi joh di tengah. Cek, cek, cok. Ternyata ngelah seni-seni yang luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh. Ini mara resepsi Ida Betara seken. Kéné semangatné to. Nah, kalau luar biasa ngomongang gumi niki, cek biar jalannya cupet, yang penting hot mic full. Bukan mereren di sembung sana lebih guling, gulingnya lari koné. Ngawang lé nasi mén angin, nama angin nasiné. Tapi luar biasa niki suksma ring panglingsir titiang, tumbén titiang ayah di pura dadi satu, three in one. Yén sampo, sampo three in one. Né pura three in one. Pusat Desa Balai Agung jadi satu. Amat saktin leluhuré pidan. Betara ké nyidang matepan dadi besik tongosné, kenapa iraga manusa sing nyidang mabesikan? Coba pikir. Bagusan nyén nak di tembokné mabalih to. Wah, tembok naé nyén, Gung. Isap nyén mabalih do tembokné nyén, beriuk di balik tepén tembok nyén. Tapi tenang, sudah ada tentara yang menjaga. Saya, ya, aman. Pasukan loreng. Tuh, hebatnya gumi Sarasidi ini, gumi luar biasa tuh. Gumi tenget-tenget ini. Lebet, kuling di Sembung, tenget, belok kiri, 300 meter, belok kiri. Set. Marung tolian klop, berodakan jalan. Karena kiel di bidan aspal nih, klop. Ya, segera naik jadi DPR, aspal itu semua ya. Nggih, semua Pak Ngah, nggih. Nggih, nggih, jadi gedé. Nggih. Nih, Ibu sing badinen besik. Nih, Ibu mulih ke pondok, kéngkén carané nyidang ngigel di ngadeg kasih julung nih. Sorry, Pak Ngah. Pulang tadi Ida Betara kagak tahu. Yang dinas soalné ditu di pura odalan bénjang masih yén bin ngalih gaé, yén ngalih gaé mancis bedik. Gelem payu pidan betén gitu. Odalan di kawitan, ngayah ngigel ngan ditis 3 juta, suud kucit bangka 15. Nah, kalau itu macam-macam jadi Betara dini raga luar biasa nyidang ngayah acara yang bengong. Ni mula pura, ni mula pecek tuun si tegeh. Wih, sara, saru. Sara, saru, sara, sara, sari. Sari sidi. Sarin-sarin nak sakti dini di sari sidi. Yang sing sakti ngidang ajang magicom dua jegog. Kamu senyum-senyum sama aku ya. Kini orang yang generasi ini semangat, thank you bro. Ah, top nih no, nih komandan nih no. Jojo gumi dini no. Ngidang kéné semangat. Jumah jangé generasi ulin megamel, Pak. Megamel deh gitu. Panak jangé begitu. Ngapain megamel, Pak? Ngiring Betara ke Beji. Nggak bisa Betara jalan sendiri gitu. Generasi ini jani tuh. Makanya berpikir dia ngomong ajak panaké jani karena kadang gue pelih ben mangin ngamah panaké. Tapi mawinan jujur niki dia ngomong boja kasar niki ngomong anggiban tiangé pidan mara lekad bakat susu kaleng, Bang. Vitamin kaleng, bubur kaleng, makelo-makelo ja kaleng-kaleng. Di pidan pas manyonyo nyonyon sampi bakat bang nyonyon kunané pang teka nyonyon sampi bang panaké jera sampi. Dek, cuma sampahnya, Dek. Persis sampi, Dek, bawa ngulah mbak piring, Dek. Kéngkén ja sampi nih tuh. Makanya raga jani ibu-ibu, ané mara nganten, ané kal nganten. Bénjang cerik-ceriké diolas asiné, Bang. ASI eksklusif nika akan merubah pola pikir anak di masa yang akan datang. Contoh. Ya, biar sing ngerti ya, kenyang-kenyang ya. Kamel. Ini kan lu. Tuh, tuh, tuh. Ah, panak jangé telah tok-tok. Ya, jadi zaman pidan gelem, inget-inget uban pidan yang gelem tuh jadi inget. Oh, bos dingin kan, sot. Solékang bangkat di hari-hari anggi, pati beraja pati, banaspati, banaspati raja, cang satu sanak di dewa. Nyaman dia gelem, mungkin langsung bangkat pang seger, solék. Bin 15 menit seger. Ini panaké kita SMP mah bilang, "Anggo pati beraja pati banaspati banaspati raja, cang satu sanak, nyaman dia gelem, itu manusia seger." Apa tuh, Pak? Tanah. Kan ada duang hara, Pak. Sing kanggo lah colékan duang hara lagi tanah. Bangsat jelema tuh. Tapi itulah perkembangan, makanya raga kenapa ya raga ajain megamel? Kenapa ada raga ajain megamelan di gumi ini? Karena gamel adalah pegangan kéngkén raga dadi wong Bali, pang ngelah pegangan hidup apa buin di gumi sada sidi, gumi sakti, gumi wikan, pang nyak cara luhure wikané, ikutilah jejak-jejak leluhur kita untuk mempersatukan gumi sada sidi. Ngomongang penyatuan nih, yén sing mula sakti leluhure pidan sing nyidang aé Betara akur. Satu komando. Mari kasih ruang ya, Ayah Bang di luar deh, Ayah Bang. Ya, yén sing mula sakti leluhure Betara atur. Yén jani kan lén jujur niki, purane cenik. Hangyang mangku, hangyang. Pak Mangku wau maning ada Bang Jero Guru Drona. Saking napi niki, tiang salesi, tiang tamu didik kau. Jadi ki, waktu bulan tak hangyang. Kablok. Nah, ini Betara mula ngalih nih blok-blok kak kaget dong. Pang jadi yo raina kén Betara nih, iya nih duweg-duweg pilih ini Betara uluk-uluk ke. Sekan lo. Naik pura pidan cenik-cenik, nak mula leluhure tuh. Rumah jangan udah niki sangkep. Oh, ngap, oh, rapat, enjang, pangling pura nih, cupit pura nih. Sangkep nih. Pipidan bian, nanan petang nih, kemana? Nah, ke sangkep. Wah, yo ngomong. Sukses di Badung, mulih tuh, men. Lu ngapis? Niki ke pura nih kalau pinang jang, kalau pinang niki ampun cupit kita. Payan, tiang takon. Pang kuda payan ke pura, gitu. Udah 6 bulan, nah, pura apa-apa tuh misi nih, Pak Pura, yén setiap hari paya kadu pules di pura diubah pura nih. Onyang desanya ampun pura, gitu. Pang logis naga berpikir, kenapa purane cenik? Karena lebahane gede nang. Labane gede nang. Yén bo laba besar, keuntungan besar, ngodalin di pura sing ruwet. Yén pura ngedenang laba nyenikang, setiap ngodalin kena peturunan, stres. Makanya liu nak mayanya misi mesret niki punya jas pikir nih, karena puruh. Coba aja cingah salah badok ada gede ngeteng lagi mesret peciran. Eh, jangan apa. Nadia lah. Pesu uling salon, nepuk dagang HP. Beli HP baru nang kado di pura, Po. Angin kita kini mah foto. Hanya ngaé status OTW pura. OTW kan mai pada liwat. Yuk kunan dia gitu ngerjang di pura maselfian. Ih, mapikir masongkét, jeneng bongkok. Cerjun mapayas songkét, pasti cerjun mapayas songkét pada tirta tuh. Ini bayarnya. Hai guys, kita lagi ngerjang guys. Sap kén dupané tuh. Nah, setimpalné koték. Mukudus rejangnya di pura. Nah, makanya iraga pang seken iraga mayadnya, pang seken iraga maagama, beragamalah sesuai dengan apa yang kita mampu. Karena konsép nak Bali maagama adalah beragama sesuai dengan lelaku dan perilaku. Ya nak dicari apa sungsungané, Ida Betara Sri sungsungé, berlakulah dan beragama seperti petani. Yén di laut, di segara, Ida Hyang Baruna sungsungé, berlakulah seperti seorang pelaut dan nelayan, té maagama. Yén maagama di gunung, berperilakulah seperti orang di gunung. Yén maagama di danu, berperilakulah seperti orang danu. Makanya semua konsép catur dalam konsép agama Hindu diringkes dadi angga besik, dadi segehan. Makanya isin segehané nasi, béné uyah, bawang, jaé. Uyah simbol pasih, bawang simbol danu, jaé simbol gunung, nasiné simbol carik. Empat konsép keseimbangan alam semesta. Lalu, sing kita ngebanten canang, segang kan, karena Bali kita yang penting segeh. Makanya odalan pertama segeh malu betén. Makanya betén-betén malu hidup. Ilmuné betén hidup seger. Niki ané betén, makanya semua betén sing nyak hidup tuh anggap seger. Makanya ané betén malu. Wih, asal mau betén mantané kan. Wih, gitu sang yang kalau asal mau betén bangun. Iya. Asal bu betén tuh pasti aksarané ah ih ya. Ah ih, makanya di tengah kamar bingung bépéknya bapak. Bépéknya bapak kan. Ah ih. Itu mantrané, hidupangané betén ah aja ih kan, Bung. Mau gitu. Nah, gugu kan, biar uluk-uluk ke gugu kan. Gitu, makanya nyak santai lu. Mana Kang Wang? Ini penglingsir pembina tabuh. Mun songkét tuh mau bina tabuh. Sing kiap. Ini nada nih. Ngomong kan kéweh dong, tapi semangat kelas kuda, Bang. SMA, SD, SD. Dija masuk? Mung gedé taén masuk. Uling dija masuk? Uling apa ya? Tuh madan SD, sekolah daring. Pertama, tinggi kuda di sekolah. Ranking 1. Kuda. Ajak kuda muridé. Ajak kuda? Nah, cang mau beli. Ada mau beli matakon. Ranking kuda. Aduh, mau jawabannya satu kelas kuda deh. Tuh. Ranking kuda. Satu. Ya kuda besik. Nah, kaé mau beli matakon. Pangah mané ada aja ke puskesmas lah. Kompres ini olah saja kompres. Top, top. Ini tiang ngelah nyamun nih, mau jujur nih nyaman yang ini. Masih mending awak-awak ya nih. Nih jero nengah kiu nyaman ini maru muinten dari jero gedé. Wah, ban militan pel di dong bener. Jero gedé ini barong medan. Wah, ban itu. Di Tabanan soalnya motor asal bawa jero gedé kita tapakan apa dedon. El. Ya, ring Segegong Klimpit Jaya. Bu makelo lah cita-cita menggambar, bu makelo. Gitu. Kalau bapak bekerja harus diban, ibu bekerja juga diban, bapak dan ibu bekerja jangan diban. Waduh. Yén mémé jak bapa sedang magaé dibantu, yén benyah gotong royong. Nah, dan bapak tinggal gitu, oh. Dan tinggal gitu. Dan tinggal. Polos nih. Mana mana itu orang bena aja dua kena. Ini ayo malu dompet ambang hilang ya. Bukan polos, lain. Nah, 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 nah. Ikhlaskan, ikhlaskan. Ya, dadah, Bang. Tadi gapul suaranya. Ah, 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 ah. Eh, ini nggak gede sekan, Den. Iya, takut. Sing basah gitu, Le. Terus pengadi amal kan. Keren gamelan. Mah, nasi kotak langsung metagan. Ah, dini kan mara nasi kotak hebat. Kayang né di dini dang ini gitu. Iya. Di Batu Aji. Mana masakan Padang? Masa? Di dalam ngigel di danau kan mana masakan Padang? Masa Padang, Bu? Padang kan liu. Kayang né, tapi kan hebat luar biasa. Nangin bos. Walaupun gumi Sara Sidi adalah gumi pedesaan, tapi pemikiran kota dan luar biasa. Tabanan. Ingat Tabanan, jangan salah, ci ngomong Tabanan tewalik, ci nak beli gedé di Gianyar, lah. Macam-macam, yén sing nganggo ada ci ada janggut ke pipin, pas ada. Ngoyong malu, ngoyong malu. Nggih. Gitu kan produk di Gianyar. Iya. Dia macam-macam, walaupun dia itu gede seperti itu, tapi dialah sebagai pengembu nih botol ini. Tidak lah, saya gitu, ini macam-macam. Mungkin bahasa Lo adanya Sugandi. Ada gitu. Karena belinya Sugandi, oh iya Sugandi. Oh, berarti pidan cenik, oh. Pidan cenik, kono saya kombo ya. Pidan onen melekat. Kombo si pidan cenik, cenik nah pidan dong. Aja no. Ih. Gondok ini jadi luwung jaket. Jeung raga. Cuma aja, Pak. Bapak aja gitu pidan. Ingat. Tentara, loreng pakaiannya. Oh, loreng nih. Oh, ulian gini. Iya, itu loreng wis putih-putih mesti. Itu kurang kan ya. Makanya cara dini luar biasa, suksma titiang semeton, titiang sami. Luar biasa, Sara Sidi luar biasa. Eh, yang di sini dadi besik iki. Dadi besik nggih, Pak nggih. Oh, Bapak kepala desa nggih. Jangan gitu, Cici, iya, Ci. Ke keris ini. Ini hebat, nah, luar biasa. Kayang nih dari DPR, keris Ci banyak cang apa dong pada besik. Oh, itu? Oh, tenang ya. Ah, gede aja. Angkala dini hebat, tapi ibu teng lanting lagi di. Isap keragan. Aduh. Aduh, jadi kayak demen ya ibu kok. Aduh. Asal ngigel ke Tabanan ya demen, asal bedini ngigel ya demen, penontonnya berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Betul, lagi. Kelas eksekutif. Oh, eksekutif dua orang. Kelas VIP. VIP menjujuk. Kelas selat. Selat tembok. Pajang berbagai macam pajang, ada uling kuning, putih, ada pajang pahlawan. Apa? Raden Patah. Sing pahlawan tuh. Ingat. Pajang berangkat tuh. Tadi berangkat. Lungo. Lung, gitu kan, lungo bungut sih. Makanya hebat di ijo cing kali min nih di muka nih mara nih Edsel nih Jepang. Ini cing sujen. Sujenan. Ingat. Ro tuh. Pangal pengijeng hilang. Sujenan. Ada si sujenan. Di ijo nih sing isi untu. Tapi ragane hebat. Ada hebat. Ragane ke penyidang mesikat sambil mesuil. Tadi gitu kan? Mun gigi palsu tuh. Tapi cida macam-macam yang sing ada penglingsir, kada ci ada iban ci. Iraga harus menghormati penglingsir karena apa menghormati? Menghormati penglingsir, yang sing ada penglingsir sing idang, ada ci macam-macam tuh tinggal ci tuh jero mangku mendingan itu mererot ada yang ratu. Mih, ibu, mih sila lam beragale. Ampura di mangkunge, ampun bingung, petawang dia lain dunia, ada udah jero mangkung ngira munyin dia bungut dia orta itu. Petawang dia. Oh, di ampun nganggen masker yang hijau nggih. Ya, harus, harus. Nah, yang di hijau, yang di anu tangen ya masker nanti. Soalnya kene jero mangku dajan rumah dia ada bungut men jero mangku, bu. Nggih, nggih. Yusan ngene bo lingsir. Borin dia kapahang mau masker dong, gitu, begitu aja. Begitu. Si ubung dia mau dia ngomong, gitu, nggak mau masker dong. Sudah pas bukan dia sebat, ibu dia ya dah dong, nengok jadi di demo ini dah, gitu. Di demo nengok apa dur demo? Jadi demo nengok kan benyah demo. Si bukan dia demo nak bolong. Itu jadi kok. Ah, jadi siap ya dong si gede. Wah, wah, wah. Duh, pingsan. Jadi pingsan. Cang berpikir adi dadong ke pingsan, mara dono dadong dong, adi pingsan dong. Apa bontah dadong ngeling gitu. Nganggo masker gitu, medok dong. Jadi kedek, jadi mau kula-kula, oh, bontah. Di dia ada bontah pedidi. Ini kene orin dadong dong. Kemudian. Orin ke tukade. Kemudian. Jadi, lebang masker itu di tukade, dia mau mati. Makanya kita ada macam-macam nih, luar biasa penabuh Dirgahayu. Apa Dirgahayu? Apa dan Bin, apa dan, Bin? Apa dan? Apa? Ngoyong melu adi ibo merang-merang kurang ibo muka-muka. Lah kayak gini boleh gua. Hai, bingung deh ibo nih. Mau ibo ngeriting-ngeriting kan kulit ibo nyelam-nyelam banget. Masalah apa ibonya kurang aja. Ayo sekarang orang-orang kebejian lah gua kata. Apa dan segego? Rahayu. Hah? Oh, komplit tadi. Dija maan gamelan né. Asané milih. Ya, ci macam-macam. Sanggar, sanggar, sanggar sekar. Nyilane debek. Sekat no aja kan di Cina dini nyilih orang aja. Nyilih deh. Sing, yo, meleh. Iya, Man. Yo, tadi gedé, Bol, ya. Sana, bukan nyilih, sing. Ngaku, eh, nyilih. Lah, adi, ya. Nu zaman jani nyilih teko Pejeng, Bang, kamu sih. Nyanyar kali. Gong apa gong sih dong? Si gong. Oh? Eh, lihat dulu, eh. Orang ci, wih, gong orang ci. Do kéto nah, biar orang gong, biar orang apa aja kena Mak Nunung, do sebet, yang penting saja segengén. Ini lagi raga. Jadi cici harus menghormati seorang wanita, ragané beling-beling tapi nu nyak ngayah, ini adalah wanita yang tangguh dan luar biasa. Rajin wajib ilmu, ci sakit bedik ni ci sing nyak ke pura ni biarpun beling nah kéto nah lu dong lagi. Oh, beling ulian jahan dong. Beling ulian jahan, ni orang di jahan sing anu lo jahan. Di jahan tu iya oke jahan dua. Jang kenyal jang ngintip-ngintip kok sing mana. Bidan bapak kéto. Kan iya, iya. Ah, iya kan, iya. Sing kan. Tapi kéné mau Nah, gua wow, udah jelema, nah cerik nih, jelema lengo sih. Ini tinggal nyium. Wow, udah ya. Gua nih sakit tinggal nyium kita mati lampu nah. Ini dong lampu bahaya dong. Gitu gua bejulit ngamuk. Karena gini kon lampu mati gitu. Tadi kita Ini mana nih? Hah? Mat udah deh. Nomor satu. Nak matakon main udah ibu. Jedot ibu jadi yang, oh ibu jadi yang. Takon. Tumben pun ibu nak bagus magingsul kéné. Nomor si bagus. Ini bagus sih yang bagus sebesar gingsul yang lewat bagus pitu magingsul. Sing gingsul tuh. Apa? Samrak tuh. Ini nak takon main ibu masalah. Tuh, sekan tuh, sekan. Eh. Pun, yi, neneknya, ini cantik sekali ya. Neneknya itu, neneknya kok itu putih itu selem itu. Apa merek waktu ngaé? Eh, merek susu, susu kental manis, susu coklat. Tapi luarnya, nya siapa namanya tadi? Utu. Utu. Gedé, gedé. Hah? Ulang, ulang. I Gedé Lingga Prayoga. Yo, baru, baru besik. Bin besik. Oh, jadi dalam kandungan tuh, Haji. Ngaé panak yang 24. Langsung ngaé sanggar ke dia. Oh, si 24, raga nak mani satu sih dah ngaé panak, nah, lu nak pikir, naik. Iya, tuh kali 24 ngelahirin. Kuburan cara pang enam udah kadang sing wé. Tadi kata? Wilkro jangan cara. Nah, bang, nih, mau jelema sing nawang. Hargai wanita, wanita itu paling tuyuh, doang, Ji. 9 bulan mengandung panak, suba lekad panak, bin ia ngempu, bin ia nyonyuin, bin ia ngumah baju, bin ia ngepel. Hargai seorang wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Awak ci ban ci ngomong, nak lo, nak lo, nak kena ci sing berat, ibu pertiwi, nak kecuhung ci yo, jejak ci yo. Tapi nyen anu yan to man pedih to ci hidup sendiri. Omong ci ban ci ngorang ci wanen, yen ngomongin, "Wah, kato jangat sang wanen, ya kurang ci mani ngomongin, kurang ci lingga apa payu apa sih man ci." Bungut ci kéné, "Mama, kasih dong. Ini julidnya bapak ngamuk ini, Mama." Omong ci. Tepuk tangan, Ibu. Iya, Ibu dah nak. Kan kita ngomongnya. Kali ngomong apa payu, Bu? Ya, udah. Yan jumah cang payu melingga uling belakang jumah cang. Ah, uling belakang. Apa? Ah! Makanya kita kajian mancing ngaji yang ngaluh dah awak ke benar lu. Adi bisa cing orang-orang ngaji. Iya, nah, lu tuh bilang aja, ci, dia, ci sayang jangan lu, dia ci sayang kekurangan. Wah, dia cing awak-awak. Enggak. Bukannya yang jalan-jalan. Hijau. Senggol Tabanan ketemu ya, Bos. Oh? Pas aja ibu masih gedé cang, jak kunan, pe magelut, cang. Disenggol magelut? Magelut. Ternyata ci romantis, kan? Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Berarti magelut disenggol. Pintu lebang magenep beli tuh. Si mulut timpal hantu, ci. Tapi encang semeng-semengan, kurenan cangin, jujur nih, Iya. Pak, kepekan, Pak. Lagi pe 100, 103, Bang, cang. 103? Mau yang parkir pintu tali. Tadi itu 103 kan bisa 200. Iya, 100. 103 deh. Tapi cang buron nah, yén masalah tot yang sing. Bu, ané ring Jepun nika, yén Bu semeng-semeng nu tantangan-tangan. Bu jero, Bu jero. Bu jero kan nu tantangan-tangan ajak rabi. Mandiri kan? Ané niki kari-kari ada nantang lima ibu-ibu. Né adin cara kon nu nantang lima ya, Pin. Sing kan harus gitu. Nah, iya, nah. Tuh maro ada anak wanita hebat sing jar kurenan ci. Nah, pipis tak belin jaka niki nu nantang lima. Kurenan ke sampai dani jani ke sing kain gitu kan pipis. Ya, kurenan ci kan me-PHK. PHK 2 tahun mem-PHK tapi ya dua kali pipis. Bisnis. Sing. Online. Sing. Ini kan. Ijo cancang pis bakat tuh. Ada dua kali pis. Di dalam sepel cang bakat, di celana cancang bakat. Dia kali pis. Sing dua kali pis. Nggih. Aktivis kan. Apa aktivis? Aktif ngalih pis. Yén kurenan cang sakti cuma. Oh, sakti nggih. Mani kan odalan di kawitan. Modél itu? Kurenan cangé bisa ngubah buah-buahan salak dadi durén. Masa nggak? Busan beliang. Tidak man ngajin pengliakan. Sing tawang cang busan beliang cang salak ajak manggis. Né Bu salak ajak manggis tanding aku gebukan. Kenapa anggon durian kan? Gitu, anggon durian. Eh, durinan bojok. Ih, dia ngawak-ngawak aja nak tabanan sakti-sakti. Sakti-sakti orangnya. Yuk, timpalnya kadang cicil jelema timpalnya. Menapa timpalnya? Alu, tonyo, lasang. Maksudnya gini. Woi, mai alu. Ibu kijo lasan. Oh, lasan. Eh, ijo lah dia busan. Ibu kijo lasan. Mai kéngkén sing, dong dodol lah. Nyamo tonyo. Tonyo nyamane. Tonyo. Tonyo. Tapi dini mula hebat mula. Cang yakin gumi Tabanan hebat. Buktiné uling penyebut ini beliak ibu konyang bisa dadi liak. Di Tabanan. Ini kan ada siap biang dadi ijo dong. Maksudnya? Siap biang ijo, siap biang ijo, kok biang biang ijo. Ini sakti tuh. Karo ke jukutnya dua jenis nih. Jukut, jukut urap, ajak jukut apa nandung? Mana jukut tung? Jukut tung apa? Iya, di Kerawitan yang ngomong jukut tung. Tung apa? Wong. Kutung. Kutung. Dia dah balik ting. Ting apa? Tiing. Tung. Ting. Lu masalah. Bapak datangnya merep kelod dia ke bucu balik sebenarnya. Aduh, aduh, cahaya. Bapak. Bahaya dengan itu orang disiplin. Ada gitu. Pemuda bin maelem. Maelem nak dengar gitu. Aget, aget ragané sing tahu, yang tahu sabar deh, Bung. Tapi makanya kita ci belajar masih lemo dija ci oto nyén ortang nyén tutur ci nak wikan-wikan gini. Rajin masih lemo. Ini gumi sara sidi nyén sing ngomong sara sidi. Sara, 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 sara. Angkal orang sara samu saya sara. Apa tuh sara persoalannya? Ini orang sara saru, itu cocok logi bungut situ. Itu sara apa? Sara itu adalah terdiri dari dua suku kata, sa dan re. Sa. Sara. Artinya? Itu apa sara? Sara itu artinya saru, saru itu sunia. Sunia artinya sari. Milu masih mesaut gitu. Sepi. Jero Jepun nontonan milu. Oh, jero Jepun tuh. Oh, ada yang Jepun kan? Eh, nonton di mana benyah sungai? Jepun di mana? Enak-enak ini. Makanya kita titiang suksema niki angkala nepuk ke senek. Ini tinggal penontonnya rapi saja. Mani kalau alit-alit diajar. Weh, hebat nih. Oh, bajang-bajang, eh, kamu cantik-cantik sekali. It's my dream, not her. Apa tuh? Bahasa Inggris sih, nama bahasa Inggris ini. Iya, lagian begini nama dua gua bahasa Inggris. Bahasa Inggris, cang uling cenik biasa bahasa Inggris. Cuma cari tamu di kan cicing di TV. Oh, jadi TV boleh bahasa Inggris? Di TV ada film-film bahasa Inggris, pidan kan film-film Cina bahasa Inggris judulnya. Apa tuh? Film ané favorit cang pidan tuh film Why the Snake Legend. Apa tuh Why the Snake Legend? Siluman ular putih. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Bungut cuma bahasa Inggris sih sing bisa. Kan bukan di TV dan lembaga sensor film menyatakan film Wah itu Snake Legend. Eh, tulisannya Wah itu Snake Legend, bacanya White Snake Legend yang gitu cara si maco ben mani si ke McD, di McD ada es krim uluk-ulukan. Es kone. Es kon. Kau mau pelajar masih di mau kena benci apa? Kéné luwih gumi dija ci ngalih gumi kéné sara sidi. Sara sidi. Eh. Latihan aja pertama. Yén mani bin itu tuh bangun amahnya. Ibi sepéda pak-pak. Nak cenik-cenik kétoan. Yén nak cenik dah harus orin, zaman jani nak cenik dah kéweh aja ngorin. Aduh, panak cang jumah kéweh aja ngorin, ngap. Maksudnya? Orang tuni, tuni semang kan, dong. Nah, kan masuk nang jumah di Gianyar 2 jam masuk. Oh, gitu? 2 jam masuk, sing beristirahat, jam terus masuk jam masuk mulih, Bu. Oh, gitu. Ini jam 8.30, Bu, mulih. Kalau kena, "Ih, dia ci jam mulih, mulih, dia ci bolos, ya." Sing, Pak, mun jam 8.30 ci mulih. Yé, cang bisa nyawab pertanyaan guru. Gitu ya. Aku pertanyaan guru, adi ci bisa mulih selin. Pak, mulih sing mulih selin dengan den Bali libur. Hah? Panak cang libur 2 hari. 2 hari libur cang ini. Adi mesti libur 2 hari. Libur cang nyawab pertanyaan Pak Guru, Pak. Apa pertanyaan guru tadi? Ci bawa mulih selin mesti libur 2 hari. Kéné pertanyaan Pak Guru, Pak. Kéné dong. Siapa tadi yang melempar kepala Pak Guru? Yo, masuk. Saya kena jalan tuh mulih. Libur 2 hari udah masuk. Gitu, Pak. Nah, itu berarti cerecang bidan. Cing ini bidan. Cang itu bidan, nah cang kan bencol bidan. Tadi bencol nih. Ini kenapa lengar abadi? Tadi kenapa? Getok aja guru nih. Nah, kéngkén lah nih. Cang lah guru bahasa Bali Pak Suwanda dan. Kéngkén lah nih. Aku punya pulet masuk. Oh. Asal bepelih penyawab petak gitu nah. Siapa jawabannya? Kan bahasa Bali mantri ceriki, sané bisa nyawis pitaken bapaké penikang limané nggih. Oh? Nggih, Pak. Napiké dadi sesep cang menikang lima. Ini jawabnya. Terus sengap-sengap, tapi dadi sesep. Kaman, Pak. Tadi kaman di permen es krim gitu, naik. Nah, bilang sing ngomong es krim, cang mémé cangé di ngecang peteng, eh. Iya. Ajak bapak gitu, nah, nah, beli buka nak kaman sesep man. Sing! Aduh, lihat kok, sing! Aduh, siapa sih kamu ini? Terus sing dia nyesep kaman, ngap. Maksudnya di tengah kaman tuh ada permen lollipop. Sing isi permen lah gitu kan, ada sing orang permen mémé cangé pidan. Di tengah kaman isi permen lollipop. Itulah yang diisi. Itu bener aja kéné. Aduh, cangé malu bangsa. Orang nemen taruh siap balik nah cangé. Makanya yang nak pidan melé nengah. Cerik-cerik pidan ya, cerik-cerik jani nak melé nah. Jo melé nah. Apa pidan? Cerik-cerik pidan jani buat tua. Cerik jani nu cerik. Benar tuh, Bang. Benar, kalau benar kayak itu. Aduh, ibu aja dukung. Jut, kena benci apa sih? Cerik-cerik pidan tuh melian ya jani, yang pidan nanti tamat sekolah diciptakan untuk terdidik. Yang jani? Yang jani nak tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Maksudnya? Melé patuh tuh. Oh, sih. Bro, iya. Nih, nih. Ngencah ki bung orang ya, kai. Gimana kai ke ngelincah, ibu, ai? Ibu-ibu nyen. Nyen tuh. Gus Haji. Di Gus Haji, ya di Gus Haji. Gus Haji lah, oke. Gus. Oh. Tuh makanya ada zaman pidan yang pidan tuh diciptakan terdidik. Ya, jadi. Yang nak tamat sekolah pidan terdidik, yang jadi diciptakan untuk pintar. Maksudnya kayak takuan penglingsir pidanmu. Ini takuanmu. Yang pidan nak sekolah tuh kayak yang kukunya daki, jaba di muka anu. Wih, kamu nih kukunya kotor, cuma apa pengaris apa nih? Betul, plak, gitu. Apa kamu nih, kenapa? Pidan masuk. Orang yang namu. Itu. Pidan masuk sih nganggon kertas aja nih. Apa? Karas aja. Karas, segala pidan kita nak nulis. Mau zaman jani mau orang masuk kukunya diperlihatkan. Jadi kan, tak gitu ke guru. Eh, orang cara sejak nanangnya, nanangnya mau cerorit, bohong guru, mau jadi cerorit ini. Sidot pindah hijau, ci. Ketua guru, nah, itu nak zaman pidan. Oh, Pancasila kayak gitu. Masa? Oh, jadi gua nenek yang masuk gitu. Pidan gua kelas 3 SMP. Hah? Nanang cang sing ke sekolah gitu. Tadi gitu nih. Apa mati nanang cang? Udah nggak borong telu ke sekolah. Ada banyak sih orang lihat. Bener kalau ini nanang orang masuk, berarti kan borong telu nih apa masuk? Si gitu masuk nih pelajar. Waduh! Ya. Cara aja iya, cang, makasih aku sih. Cara kancil. Ada aja sudah karyo. Makanya gitu zaman pidan, yang zaman pidan tuh kayak nah, ada terdidik ngelah etika. Kalau zaman pidan, aku ada penglingsirmu, yang pidan tuh nak tua nih, tonden nak ngajeng, nak tua nih, ada siapa nih, okan-okan ngajeng nih, Bang, eh. Nak tua, Bang, tua semelu teko ling cari. Nanang sing teko, nanang sing teko, nempuk seduk bahasa ijo, nanang, nah. Di jamone sing teko, kene mau ngantos engsel, mau kunci dhuwur, jangan engsel, eh. Teko penanang, yeh, diundang deh, ya. Maksa seduk nang. Nah, mémé nang ngoyong malu lé bang nanang mémé. Bang nanang mémé sing dadi panak né makan malu. Nanang mémé ada. Ajaran étika. Tahu memakai étika ada telu buang bungkul nanang ajak mémé né padun sibak. Nu bin bungkul raga manyama jak nem dedung. Di aget maan padun juring di sing mané kanggoang lengis nyujin uyah bejek kanggo jaman pidan. Jaman jan. Apa, Bu? Nah, nah, lah apa Bu bé siap? Si colé bé siap, berarti jahat gitu. Tahu, Pak. Makanya jaman pidan, kéné jaman jani, contohnya panak né, contohnya no. Kelas 3 SD dekat jumah nu seret, mbok né kéné bejerji parah kéné. Seret ka jumah botas sabar tas ke kamar mecelep kebon metakon sing anak tubuh ada telu dua bungkul amah nya. Gitu jamané. Murid pules kéweh jani ngap. Ini jani konyang terikat dengan HP yang sing ada HP sing yang mesare. HP itu becel kanti jam 11 kan kedengkek kan kan. Eh, pules sih pusing, ha? Pules. Belum ngantuk, Pak. Belum ngantuk, ya masih sambat kan. Pules sih. Kena dia. Pantas panak ci kerdil otakné. Oh, iya. Ini dadi sing murid anak cilik itu umur 0 sampai dengan 12 tahun. Cara melatih anak adalah dengan kecerdasan adéng-adéng, murid. Engké udah, ini sing nyebelas yang muncul apa? Engké caranya? Cara ngorin udah bisa. Engké. Dé, ngajah. Belas, ya. Jauh, ya. Mau coba aja deh, Dé, pules, belum ngantuk. Coba-coba deh, Dé, belajar. Iya, Pak. Tapi pules, kok bisa? Tapi menik, menik sing idang gitu, nggak? Menik tembok tuh udah jang, Dé, gua ada mulai sing ya, gua, nggak? Halus, ngorin. Eh, gitu, kan? Anak cang itu bukan dur tembok penyengkat di pelinggih dukuh. Oke, gitu, kan? Ibu yang apa kene ngalih capung kene. Hah? Cang tuh ngalih capung. Gon. Sing. Gon. Sing. Halusan. Oh, halus ya. Dé, tuun. Sing masih nya? Oleh madan cang gitu. Ini halusan. Enggak, Dé, tuun labuh nya nang. Oh, sing masih nya? Dé, oleh. Oke. Ingat. Samping kupingné ngomong. Ingat. Bangsat, Ci. Langsung ya mesaut. Ingat. Ci masih bangsat. Makanya cara jani raga ajin anak-anak harus luung. Angkala nak jaman pidan iya sing rungu, kéwala iya rungu. Yén jaman jani mabading, iya rungu, kéwala sing rungu. Patuh to. Sing patuh meleng. Maksudnya? Yén jaman pidan sing rungu, kalau rungu kan. Takon bang lingsir yén pidan ngelah bapak sareng kuda masemeton. Penyama sareng kuda. Aja pat. Kéngké carané ngalih pat. Apa jemak to? Hah? Iya, baru. Aget di pun di penonton, Gung. Iya, man. Eh, cang berpikir aja nak lingsir. Iya. Aja aku dong yang mau siapa? Di job besi. Niki telu. Niki kéné lah. Iya, nak limané ba kekeh kan menék angkat, ini nyidang menék kanggoang. Sareng papat nih, yang pidan nyama paling bedik ya pat. Juga angkala nang camu nyama ajak 24. Oh iya, jadi. Utus mati. Oh, utus mati nu bin 16. Bin papat nyentana. Men bileng kan? Pekadas. Siap ya. Begitu nganten, bin mulai ke pekadas. Makanya kita zaman pidan lah, yang panak pepak. Renguah, sing manana kali nak bilang sing rungu, kalau rungu maksudnya? Sing renguah, panan kijau ya kena ide nasi. Sing rungu, ya, ya, sing rungu, yang penting yang mulai itu pasangnya warak. Kanggo apa ke lama? Kalau rungu itu? Yén ia rungu tuh kan, yén patut ada gamel, dawang gedé gamel. Dia ngecos gamel sing tadi, dia menek kamu, cok kotor, tau. Tuh, tuh, menek. Dia menek kebelingan sing tadi, gitu. Kak, canggu gitu. Enggak. Ada tukang megaé di Merajan itu. Kayak jani sih perangkat Merajan. Tadi gitu. Asal mikir masang duk. Menek, buat. Gitu, turun. Kak, canggu burung. Kayak jani sih perangkat. Maksudnya sing tuh. Ya gaul coba bungut sih. Bungut saja. Maksudnya ada nak cerik, ke menek ke pelinggih tuh, Bang. Gitu nak. Lo tuh rumah jangan menek ke pelinggih lo. Tadi kita nih. Nah, yo ban cenik kan belum rumah sakit kuning. Oh? Akhirnya ajak ke rumah sakit Sanglah, meninggal, akhirnya menek ke pelinggih. Sedih nggak? Irung dulu ya nih, menek ke pelinggih. Pusing banget kita. Kita mah. Maksudnya sing itu menek pelinggih ngawang-ngawang kali nak pindah iya sing rungu. Wala rungu. Wala rungu ya zaman jadi mau bading. Iya. Jadi ini nyata nih. Coba panah nih ngeling mani kan. Ngeling panakné mémén jak nanang beli malu rungu. Aduh, Putu kok nangis? Sini nak dulu sama bapak. Ada di sini dulu sama ibu. Sini, sini, rungu reramané. Begitu? Tapi ibu ke pinjam nih. Ini nah ya, ini nonton HP-nya ya. Ibu kerja dulu ya, atau bapak kerja dulu ya. Bapak nak mabalih isut, mabalih sing renguang. Nyak mabalih film kekerasan, nyak mabalih film jorok, sing ada ngerenguang. Akhirnya yang terjadi apa? Panak itu rusak jiwanya karena orang tua kurang peduli terhadap anak. Cang kan orang sing gitu. Iya. Itu nyata sekarang kejadian zaman jani itu tuh nyaman si sopir orang. Aduh, teman seorang jauh. Asal cang orto jak jelema tuh cang sing betah. Jelema tuh ngerti-ngerti jak ngomong tuh, jelema tuh orang mana. Soleh mulut tuh. Makanya tuh orto jak iya. Iya, iya. Ya. Urusan tuh milu mahi ya. Ya mahi. Mahi. Cuma dia kecak jong meh. Bakti di Pura, di Pura Dalem. Oh? Di Pura Dalem. Di sini dalem, di daken gitu ya. Stres. Nah, ini. Iya. Sekarang mereka. Man, ini cimuluk. Musik lah, guys, ini man, ini. Oh, ada dua ya, nih, nih, nih. Cek, besok nih. Kenapa? Ci alih ke sengap? Ini alih. Cek? Cek alih? Au. Aja sengap. Au. Sekan. Sekan, cek ati, au. Cek. Au. Alih. Sengap. Aja sengap. Au. Sekan. Sekan. Cek. Alih. Alih, au. Aja sengap. Sengap. Sekan. Kurang cek alih, au. Cek alih ke sengap. Aja sengap. Sengap. Cek. Au. Alih. Sekan, sekan tuh, Ben. Kalau pesu bunga kita pasang. Cek alih ke sengap. Cek. Au. Alih, eh. Au. Aja sengap. Sengap. Sekan. Eh, jennya, jennya nih. Aku bahasa aku kena amah itu mau. Terus lah. Apa amah ji, ya? Hah? Apa amah ji? Nasi kotak, nasi jukut. Jukut dua, obat asin, tanda bunggul. Halo, Bang. Halo, bunggul. Asin, tau? Karena asin, ternyata ada mesti kulit. Halo, lu mesti kulit, gue ya? Halo, kan, cuma, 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 cuma. Halo, ada yang mesti kulit. Enggak, ada. Dia mesti kulit, ya. Nah, ini mah, murid ini ci belajar dari pergi lo, pang bisa ci mulut pedidai. Oh, ci, sana. Ternyata dia kena mesti kulit. Eh, sing ngomong apa? Ada tengil lu dikit lagi. Ini ketuanya. Halo, hai. Saut kalau, ah. Tengil ya, tengil. Eh, brengsek, tengil. Salah, hai. Ada. Ada kok sanjang. Ada kok sanjang. Loncat langsung. Nah, sana sih. Si sehat nih. Segar. Alih, segar. Nah, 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 tengil. Aman. Wah, siapa aja, Cang? Saut, pasti sengap. Saut lemah-lemah. Nolo talung berkulit sebenarnya. Hah? Lah apa, Boy? Hah, pecelap, hah, pecelap. Iya, pecelap. Hah, cie, pecelap. Oh, saya nawang, cie, yo. Yo lah, kon. Coba lemah. Ada sengap lagi, yo, 16. Sengap, 16. Cik ada lakon. Ih, cik ada marau, pecelap. Nyén. Marau, pecelap. Oh, man marau, man mai, yo. Marau, nyén. Marau ini di sudi marau. Sokir, marau, pecelap. Oh, jak dua berarti. Ada dua. Sokir, marau. Cing, gue. Ini cicing. Sokir, pecelap. Gimana? Sokir lah cicing. Tadi sokir. Sokir, pecelap, marau. Iya. Mau. Sokir, pecelap. Mau. Sudah apa, Wan? Jawab itu. Itu beneran sama suratmu. Catat di bos. Ya, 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 ya. Mau sing langgae. Celep untung aja gitu ketempuk bener liwat. Masa sing ada sing. Sing ada. Eh, marau. Eh, marau, marau. Matan ci buta. Eh, matan ci buta. Matan ci buta. Ci buta. Ci buta, ci apa sing? Kok? Tapi ci singnya buta. Cang mula sing buta, yang ora aja buta tuh, ci. Cang buta. Eh. Mari. Ci buta. Cang buta lagi. Au. Ci buta, ci apa sing? Bepok. Berarti ci singnya buta. Cang mula sing buta. Cang mula sing buta, ci. Ci buta, ci apa sing? Bepok. Berarti ci sing buta. Wah. Coba sa. Cang, ci nemu. Goreng panitia. Meja teman pergi no, nih. Engkén. Ci, lu masih ngerti apa? Engkén. Ci, alih, sing ada. Wah, sing ada, sing ada. Sing ada. Ci, mau bengkak. Jangan lagi mau. Nah, nah. Ci, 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 nah, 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 nah. Cari yo. Nah. Ngil mau naik. Nah. Nah, ngil. Nah. Ngil. Nah. Ini apa tuh, Ci, mau? Nah, Ci, nah. Nah, ngomong. Nah, nah. Siap, naik. Nah. Mau bengkong, Ci. Udah, ngomong dong. Nah, nah. Nah, ngil, nah, nah, nah. Ngil. Nah. Siap. Nah. Orang sing ada. Ngomong, Ci, ngomong. Siap, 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 gitu, naik. Siap, Cang. Siap, saut, mau Ci, dong. Ci, mau munyi, Ci, tengil lah, Ci. Kerja siap, ya. Ci, mau munyi. Den. Beduel-duel. Banyak bunga dia kalian, Bang. Apa? Lihat, Ibu. Hai, gerbang, Ibu. Apa orang duel-duel? Mas, was, ngapa motor, baik yang kena duel. Apa hubungannya motor? Ini motor yang benar, Pak. Orang duel, ban motor saya katanya. Duel. Iya. Temel, bojog. Oh, oh, lihat aja duel itu. Duel tuh, neng ci ya, cang jago dia, gua kan duel. Jago, jago orang ini. Hah? Brengsek kamu. Jago orang ini, Pak. Makanya sih siap. Nah, nah, nah. Keren, boy. Maju biar sayu. Kejang, Pak. Mana rasa ngado? Coba ke pura bawa singa. Nah, sing ada. Gigi kan orang. Aduh, si singa. Kamu alih sing ada. Mana sing ada? Alih kok kasih. Masih. Ih. Mereka ingat. Waduh. Adi jadi ini. Hah? Jangan lecil ke tengah malam. Sing ada. Adi sing. Cang pakai jabot. Sing cang kan dia jabol dunia. Ya, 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 ya. Dompel. Biasa. Begitu sih ada di ini. Ih, cang di jeroan. Cang mau ke jeroan ngalih. Sing ada. Sing. Cang ke jabol. Ngapain bingung? Si seken. Benar. Cang go dini duni. Aja, aja, aja. Aja dompel. Pasti cang sing ada. Sing ada. Karena cang di jeroan. Cang mau ke jeroan. Cang ke jabol. Sing jebul. Oh, sama dia dong, ya, kan? Engkén. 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 Ada anak teko. Hah? Ada anak teko. Iya. Ya, boleh. Anak teko nyén cang masekenan cang matakon, cang bisa gitu. Anak teko nyén cang, cang. Ayo, mana? Tanya, Pak. Nyén cang saut. Nyén cang saut. Nyén saut. Cak, cak, cak. Bisa sih kan? Oke, kemana, kemana? Ada anak teko. Ngap nyén. Kir, bisa sih kir, si kuping si bongol. Cing, ngap, coba takon apa orang? Kir. Au. Ah, maju biang sayu. Awan sih ngomong maju biang sayu. Ih, nyén biang sayu loh. Kunan aja sayu. Kita yang nyoba kene. Nah, ini kan, ini kan. Apa coba nih? Anak teko. Oh, nyén. Nah, nah, nah. Gampang. Apa itu kan? Ah. Baik, baik ya. Ada anak teko, ada anak teko. Aing orang gitu. Siapa dia? Ibu mesaut nyén gitu. Nyén gitu kan? Aing orang. Ulang lagi, ulang, ulang, ulang lagi. Nyén, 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 nyén. Cang, beleh, Ci. Ci, beleh, cang, beleh, Ci. Ci, mesaut nyén, bodoh, kan, Ci, cang, beleh, Ci. Ulang, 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 ulang. Nah, lihat. Nah, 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 nah. Ulang, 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 ulang. Betul, ya? Nah, nyén. Nyén, nyén. Cang, malu ngorang. Anak teko, nyén, cang. Oh, wah, nyén. Anak teko, nyén, cang. Cang, oke. Ingat tuh, nah. Ada anak teko, nyén, cang. Wah. Cang, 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 cang. Cang, cang. Cang, cang, cang. Daripada ci sakit hati, cang, cang, contoh. Nah, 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 nah. Tinggal minjem kengke cara cang ngomongnya iya. Aduh. Pancing ngerti. Oh, aduh. Nah, nah. Dini ké kawan oh, né gemo. Srét. Ada nak teko. Nyén. Cang. Oh, ada nak teko. Nyén, cang. Oh. Mending juga jelap nak dia. Né cang melukat, melukat sing pelih. Bubung udah pelih. Ini seken Tirta Betara. Tadi kita Tuhan. Tuhan tuh kita nih. Oh, iya. Nyata. Ada teko. Nyén. Cang. Mengerti ya, ci bedik mah ci ngomong. Ada nak teko, nyén, cang. Diam, ci diam, ci. Gimana? Yo, teko, ci, nah, ci, ci, ngomong. Nah, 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 nah. Ci, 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 ci. Ai, iya, cang, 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 cang. Oh, yo, mah, ci, cang, cang, cang. Cang, cang. Cang, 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 cang. Nah, nah, nah. Itu, ci, celap nasi itu. Nah, nah. Ci, celap nah. Nah, Dorin, kebo kena. Nah, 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 nah. Oh, gitu. Ini nih. Nah. Nah. Oh, jadi manggian ini. Oke. Manggian. Nah, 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 nah. Manggian. Sing orang. Gini. Itu maksud jangan, coba. Nah, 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 nah. Celeng nih ya, halus, halus, ah. Nah. Halo. Ada. Gini, gini. Coba. Halus, halus, halus ya. Wah, wah. Cik, gedé né, men pada munyi né, gedé. Gitu anjing ya. Dia gitu anjing gitu. Itu cik. Ya, gitu, gitu. Kamu aja gitu. Udah, sudah. Oh. Nah, nah. Ulang, ulang, ulang. Satu, Bo. Tetak kan, tetak kan. Satu, Bo. Bo, dong, jadi pesu aja nih. Pesu kan, pesu. Bener, bener, pesu, bener, pesu. Pesu, ini pesu, pesu. Bener, bener, pesu, bener, pesu. Pesu, pesu, pesu. Pesu. Iya, iya. Pesu lah begini. Iya. Ini bener pesu. Oh, oh, pesu. Ada, ada teko, ada teko. Ada, ada teko, ada teko. Ada teko, ada teko. Ada teko. Woi, ada teko, woi. Ada teko. Nyén, cang. Sama takut. Jelema. Lajeng berarti jelema. Oke. Ijo sing ngigal nih. Ini di desa subsidi. Subsidi ya amat sih. Apa ada desa? Ada sih kerman kene bantuan subsidi. Saro sidi. Apa di pura? Ah, di desa subsidi. Saro sidi. Pak Saro sidi. Busan ditu ngebet kulit-kulit. Injau. Kulit. Dagang di gula gitu. Pajang, tuli disembung ke pajang. Hah? Pajang. Pang pajang. Nah, bosnya, Pak. Payu jangkah. Apa tadi? Pajang. Pajang. Payu jangkah. Payu jangkah. Aja dong. Payu bang. Hah? Payu pangkah, papang, bener nih apa, Raji pajang. Apa? Payu pangkah. Berubah aja dan bumi. Cisa nawang semua payu pangkah, Saro sidi, Ratu Haji, Jegu. Lemo sing lajen bali lemo ni nawang wilayah dini. Apa, nak? Né ada né payu pangkang. Oh, payu pangkang, Saro sidi. Payu pangkang. Sembung ke kiri. Sembung, payu pangkang. Ngomong ke Batu Aji. Batu Aji dini Saro sidi. Ngomong ben ada Stun Father Frank. Aduh. Batu Aji kawan. Apa Batu Aji kawan? Mana kan ini sembung.